Hai pemirsa, terima kasih telah klik video ini dan selamat bersantai. Suara yang keras dan sangat mengganggu. Ternyata mendengkur memiliki beberapa fakta menarik, guys. Penasaran apa saja fakta menariknya? Mari kita simak ulasannya berikut ini. Tapi sebelum kita lanjut, pastikan tombol subscribe sudah kalian pencet dan aktifkan notifikasinya biar tidak ketinggalan update terbaru dari channel ini. Mendengkur merupakan gangguan pernapasan saat tidur. Meski mendengkur itu tidak berbahaya dan suatu hal yang umum, namun sebenarnya mendengkur adalah gejala dari gangguan kesehatan, guys. Tidur dengan mendengkur itu bukan hal yang normal dalam dunia medis. Dalam dunia medis, mendengkur didedikasikan sebagai sekelompok gangguan, yaitu gangguan pernafasan saat tidur. OSA atau Obstructive Sleep Apnea, salah satu penyakit kronis dengan gejala sering mendengkur. Sering dianggap sepele, ternyata mendengkur merupakan indikasi adanya gangguan kesehatan yang cukup serius, guys. Salah satu gangguan kesehatan dengan gejala sering mendengkur adalah Obstructive Sleep Apnea atau OSA. OSA adalah gangguan tidur cukup serius yang dapat menyebabkan nafas berhenti berulang kali saat tidur. Meski mendengkur tidak selalu diindikasikan sebagai OSA, guys. Namun selama mendengkur, jaringan yang bergetar dapat membengkak yang nantinya dapat memblokir jalan pernafasan sehingga memicu terjadinya OSA. Mendengkur lebih sering dialami para pria, terutama pada pria yang berusia di atas 30 tahun. Mendengkur merupakan kejadian yang umum dan sering dialami oleh banyak orang, terutama kaum pria. Sebanyak 40% pria dewasa memiliki kebiasaan mendengkur saat tidur dan sebesar 25% wanita dewasa yang juga memiliki kebiasaan mendengkur. Pria dewasa terutama yang telah berusia di atas 30 tahun kemungkinan besar mendengkur saat tidur. Semakin bertambah umur seseorang, semakin rentan juga mendengkur saat tidur, guys. Seseorang yang mendengkur secara teratur beresiko 5 kali lebih tinggi terkena penyakit kardiovaskular atau CVD dibandingkan yang jarang mendengkur. Ternyata sering mendengkur tidak hanya gejala dari OSA saja, guys. Namun juga merupakan gejala penyakit kronis lainnya, yaitu penyakit kardiovaskular. Seseorang yang sering mendengkur beresiko 5 kali lebih tinggi terserang penyakit kardiovaskular atau CVD seperti penyakit jantung, stroke, dan darah tinggi atau hipertensi. Sebuah analisis data menemukan fakta bahwa intensitas mendengkur erat hubungannya dengan resiko aterosklerosis, yang merupakan penyempitan arteri pada leher yang disebabkan oleh deposit lemak atau disebut plaque, yang nantinya akan menyebabkan stroke, guys. Mendengkur dapat dicegah dengan meninggikan posisi kepala saat tidur. Dengan meninggikan posisi kepala sekitar 10 hingga 41 cm akan dapat mencegah lidah jatuh kembali ke tenggorokan sehingga mendengkur pun dapat dicegah, guys. Itulah 5 fakta tentang mendengkur. Jika bermanfaat, silakan tekan like dan bagikan videonya. Sampai jumpa di konten berikutnya. Salam Dem Serba Video.